credu bod ni'n fachan cael go a donkeys. Donkeys! Chi'n mynd i gael bob y reid ar un, a Maris Ie. Maxen, a ti aros yn Mae aros. angen shoes yna fe. Pobl ag Mae oed. ti'n mynd o reit y bwysig. Ti'n mynd yna fe? Bydd mami dylo ti? Ie? Cerdded o ddochr ti, rhaid? O! Na dylo cefn ti, rhaid? Na ni? Ffain, na lyflu. Dal ti hwnna? A mae'n neis fel amser gyda ti, fe gwen. Na, na, dal e. Okay, hold on there. Perhaps ti na cop? Just joio fe. Ti'n licio Rosie? Yn lot o spray. Lot o spray. Rydw bach yn ofnus. Ti well nawr, ti? Mae'n gret na gyda. Whoops! Mae'n ti'n ei sôn y gwa. Wan. Thank you, Rosie. Ti ofyn i dad gael Rosie adre? Gofyn i dadi am ceffyn. Gofyn i dadi am pwni. Nid Fiona gwerthu hynny, ti wedi.